Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, dai ni anhte KBC ganghkau zinghkri hku nna mungga hpe madat hkam la nga nu wa hpung masha ni hpang de e, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ginlen na ahkaw ahkang lu majaw, hpan ningsang chye ningchyang hpe grai chyeju dum ai. Ya anhte rau sha hkrum tsup ai ten, Karai Kasang mungga ga baw hpe gaw, amyu hte mungdan gaw gap na, tsawra ai myit hte tengman ai ga tsun nga ga, ngu ai ga baw hte n-gun chyawm la rai ga. Chyum laika npawt gaw, Ehpesu daw kaba 4 kaji 15 hpe shawng hti na re. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Ya ndai ga baw hta e, ga baw kaji lahkawng lawm ai hku re. Dai gaw e, nambat kaba langai hta tsawra ai myit hpe shawng anhte jawm myit yu n-gun la ga ngu na saw mayu ai. Tsawra ai myit lam hpe e, galu galang tsun dan gaw n ra na sai. Jahtum jalai re ai Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu hpe jaw ya nna, Madu Yesu Hkristu gaw shi a asak mahkra hpe ap kau, ning rai nna anhte hpe agape tsawra myit du hkra anhte a lam hpe, shawng lam hpe, anhte a hpung masha ni chye na hkawn hkrang nga saga ai hpe kamsham nga hku re. Rai yang, ndai ten hta anhte kamsham ai ni a tsawra myit hte galaw shabyin na lam hpe, lawu na lam ni hku nna, jawm galaw shakut shaja sa wa ga ngu na, ga saw dat mayu nngai. Dai majaw, tsawra ai myit hte nambat A hta e, kashu kasha ni hpe shalat ga, dai ni anhte tsawra myit hte anhte kashu kasha ni hpe hpaji lam, machye machyang hkum sumhpa lam, bai na tsawra myit rawng na matu du hkra anhte shalat shapan ai ni anhte tai ga. B hta gaw, ramma ni a matu mai kaja magam bungli baw hpan hkum hpe anhte galaw ya ga, anhte tsawra myit hte anhte galaw shabyin ya ga. Ndai ten hta grai ahkyak nga ai, anhte ramma ni hten za ai, grai law wa ai. Dai majaw, mai kaja ai magam bungli law law hpe anhte galaw na lit lu nga ga ai re law. Bai na C hta gaw, masha hkum shagu, bai na mung shawa ni, hpung shawa a matu, amyu ting a matu, mai kaja lam ni hpe myit jawm jahkrum la rai nna, anhte galaw daw jau sa wa ga, ngu na ga saw mayu ai. Dai ni anhte uhpawng kata, anhte a dinghku ni, anhte a mare kahtawng, anhte a nawku hpung ni hta, ndai ni grai ahkyak ra nga hku re. Ndai gaw, dai ni amyu ting a matu, n nga n mai re ai, mai kaja ai, magam bungli lam yan ni hpe e anhte galoi mung jawm myit hkrum, myit mang rai nna, jahkrum la rai nna, galaw daw jau sa wa ga. D hta gaw, nawku hpung, mare kahtawng, mungdan kata, anhte ngang grin bawng ring galu kaba ai hte, masat masa law law hpe mung anhte galaw da rai nna, makawp maga, hkang zing ai ni anhte tai ga, ngu na tsun mayu hku re. Dai majaw, ndai tsawra ai myit ngu ai hpe yu ai shaloi, Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 4, kaji 16 kaw na 18 hpe hti na re. Karai Kasang gaw anhte e rawng da ai tsawra ai myit hpe anhte chye nga ga ai hte kamsham nga ga ai. Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Tsawra ai lam hta e anga nga ai wa gaw, Karai Kasang hta e anga nga ai rai nna, Karai Kasang mung shi hta e anga nga ai. Dai dawdan ai nhtoi hta e, anhte nden ja ai myit rawng lu hkra, dai tsawra ai lam gaw anhte hta e dik wa sai. Kaning rai nme law, shi rai nga ai hte maren, anhte mung ndai mungkan ga e a rai nga ga ai. Tsawra ai myit hta e hkrit kang ai myit n rawng lu ai. Hkrit kang ai myit ari hkrum nga ai majaw, hkum chyip re ai tsawra ai myit gaw, hkrit kang ai myit hpe shaden kau wu ai. Hkrit kang nga ai wa chyawm gaw, tsawra ai myit garai n hkum lu ai. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang anhte hpe tsawra ai myit jaw da sai, shi nan tsawra myit re ai. Dai majaw anhte hpe mung, shi hta nga ai ni hpe tsawra ai myit madun na lam tsun nga hku re. Dai tsawra ai myit gaw, hkrit kang ai myit n mai rawng ai. Anhte hkum chyip re ai, hkum tsup ai tsawra ai myit, ndai gaw hkrit kang ai myit hpe shaden kau, shapraw kau nna, anhte grai hkum tsup ai de du hkra sa wa na lam rai nga hku re. Dai gaw, jahtum e agape tsawra myit zawn anhte daw jau ai ni, anhte tai wa ga, ngu na n-gun jaw ga saw mayu hku re. Nambat kaba lahkawng hta gaw, tengman ai ga, ngu re ai. Anhte hpung masha ni, dai ni anhte kamsham ai, Karai Kasang kashu kasha ni, tengman ai ga tsun nga ga ai kun? Dai ni anhte myit yu shara rai nga ai. Tengman ai ga tsun ai, tengman ai amyu anhte tai ra ai. Dai zawn na anhte tengman ai amyu tai let mungdan hpe gaw gap sa wa ga. Tengman ai ga ngu ai ndai madang atsang langai mi hku hkrak rai na du wa lu na matu gaw, Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 25 kaw na 32, ndai hpe e anhte jawm yu ga. Dai rai nna, masu matsa ga hpe kau da nhtawm, langai hte langai tinang a htingbu wa hpe tengman ai ga sha tsun nga mu. Kaning rai nme law, anhte shada da a daw shan ni rai nga ga ai. Myit kahtet timung, yubak hkum galaw myit. Nanhte myit naw kahtet bu nga yang, jan hkum shadu myit. Nat hpe mung shang shara hkum yen mu. Lagu ga ai wa gaw bai hkum lagu u ga, kadawn nga ai ni hpe garan jaw lu hkra, tinang a lata hte mai kaja ai shachyen let, magam bungli galaw nga u ga. N se ai ga hkaw mi mung nanhte a n-gup na hkum pru u ga, madat mara nga ai ni a matu akyu byin hkra, ra nga ai hte maren shadaw shalan na matu, mai kaja ai ga sha a tsun nga mu. Hkye hkrang la hkrum ai nhtoi du hkra, nanhte hpe dazik shakap ai Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi hpe myit hkum shayawn myit. Myit kadun ai, sindawng katawt ai, masin pawt ai, ga law ga la ai, shatan n hkan ai amyu myu hte n hkru n hkra ai yawng hte nawng, nanhte hte tsan gang nga u ga. Nanhte shada da mai kaja ai, matsan dum ai myit madun hkat nna, Karai Kasang gaw Hkristu hta e nanhte a mara raw dat kau ya manit dai hte maren, nanhte mung shada da a mara raw dat kau nga mu. Ya ndai mungga hpe yu shaloi, dai ni anhte kata, anhte uhpawng kata kaw e, matsa mawa, n se n sa re ai lam ni grai law nga ai. Karai Kasang a tsawra myit hta anhte grin nga ai ni tai nga rai timung, tsawra myit tengman ai ga ni hpe anhte n tsun ai, ndai zawn e byin nga ai. Dai re ai majaw, tsawra nu wa ni e, ramma shayi shadang sha ni, anhte a kashu kasha ni, na anhte mungchying mung shawa masha ni, hpung masha ni, dai ni anhte amyu rawt jat galu kaba lam, lam shagu hta e galu kaba wa na maga de, woi awn nga ai ningbaw ningla ni, anhte yawng hkra ndai mungga hpe myit dum nna, anhte gaw tengman ai ga hpe tsun ai ni tai rai nna, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga, Karai Kasang a tsawra myit hpe hkam la rai nna, dai ni anhte amyu mungdan hpe gaw gap sa wa ga. Ndai ten hta byin nga ai mabyin lawng lam ni hta mung, anhte ndai mungga kaw tsun nga ai hte maren, n hkru n kaja, n teng n man, pawt sindawng ai, sindawng katawt ai, n se n sa re ai lam ni n byin u ga. Yawng hkra gaw shada tsawra ai hte tengman ai ga hpe tsun, tengman ai gaw ndai lam ni mahkra hpe anhte koi yen kau nna, mai kaja dik ai magam amu ni hpe galaw, mai kaja hku tsun shaga, yawng a akyu ara hpe myit mang nna, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan jahkung ai magam amu rai nga ai. Dai majaw, ndai lam hpe anhte myit hkrum mang rum ai hte anhte jawm galaw let, tengman ai ni anhte tai ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Dai re ai majaw, dai ni anhte myu hte mungdan hpe gaw gap na, anhte tsawra ai myit hte tengman ai ga tsun nna, galu kaba wa ga, ngu na mungga de n-gun jaw shatsam ai law, chyeju kaba sai.